Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Mareko. Mareko kgaolo ya bosupa. Jaanong Bafarisai le bangwe ba baitseδιkwalo ba phuthegela kwa go ene, ba tswa Jerusalema. Ya re ba bona gore bangwe ba barutwa ba gagwe ba ja dijo ka diatla tse di sa itshekang, ke gore tse di sa tlhapiwang, ba bona molato. Gonne Bafarisai le Bajuda botlhe ga ba ke ba ja ba sa tlhapa diatla sentle, ka ba tshegetsa ngwao ya bagolo. Ya re fa ba tswa kwa marekelong, ba se ke ba je fa ba sa itsokotsa diatla. Ebile go na le tse dintsi tse dingwe tse ba di amogetseng go di tshegetsa, jaaka go tlhatswa dinwelo le dipitsana le dijana tsa kgotlho le malao. Ka moo Bafarisai le baitseδιkwalo ba mmotsa ba re, ke goreng fa barutwa ba gago ba sa tshele ka fa ngwaong ya bagolo, ba ja senkgwe ka diatla tse di sa itshekang? Mme ya ba araba re, Jesaya o boleletse pele sentle ka ga lona baitimokanyi, jaaka go kwadilwe gatwe, morafe o ntlotla ka melomo mme dipelo tsa bone di kgakala le nna. Mme ba nkobamelela lefela, ka ba ruta dithuto tse e leng ditaolo tsa batho fela. Lo tlogela taolo ya Modimo, lo tlhokomela ngwao ya batho. A ba raya a re, lo itse sentle go dirolola taolo ya Modimo, lo tle lo tshegetse ngwao ya lona. Gonne Moshe o rile, tlotla rrago le mmago. A ba re, yo hutsang rraagwe gongwe mmagwe o na le go swa. Mme lona lwa re, fa motho a raya rraagwe gongwe mmagwe a re, seo ka bong o thusiwa ke nna ka sona ke korban, ke gore se abetswe Modimo. Ga a tlhole a letlelelwa go direla rraagwe gongwe mmagwe sepe. Lo dirolola lefoko la Modimo ka ngwao ya lona e lo e beileng. Le tse dingwe tse dintsi tse dintseng jalo, lo a di dira. Ya re a sena go ipiletsa bontsi gape, a ba raya a re, ntheetsang lotlhe lo tlhaloganye. Ga gona sepe se se tswang kwa ntle ga motho se se ka mo itshekololang ka go tsena mo go ene. Tse di tswang mo mothong ke tsona tse di mo itshekololang. Fa mongwe a na le ditsebe go utlwa, a utlwe. E rile a sena go tsena mo ntlong, a tlogetse bontsi, barutwa ba gagwe ba mmotsa ka ga setshwantsho seo. A ba raya a re, a ntse jaana le lona ga lona tlhaloganyo? A ga lo lemoge gore sengwe le sengwe se se tsenang mo mothong se tswa kwa ntle, ga se ka ke sa mo itshekolola, gonne ga se tsene mo pelong ya gagwe, se tsena mo mpeng, se be se ye se tswele kwa ntle. A raya gore dijo tsotlhe di itshekile. A bo a re, se se tswang mo teng ga motho ke sona se se mo itshekololang, gonne mo teng, mo dipelong tsa batho, go tswa dikakanyo tse di bosula, e bong dikgokafalo le tsa bogodu le dipolao le tsa boikanyologo jwa banyalani le megagaru le tsa bokgopo le bollotsana le boitaolo le lefufa le go kgala le boikgantsho le bosilo. Tsotlhe tse di bosula tseo di tswa mo teng, di itshekolola motho. Jaanong a tloga teng, a ya kwa dinageng tsa Tiro le Sidone.
a tsena mo ntlong a sa rate gore go itse ope, mme a palelwa ke go fitlhega. Ka bonako mosadi mongwe yo morwadie yo monnye o neng a na le mowa o itshekologileng ya re ya mo utlwela a tla a wela fa dinaong tsa gagwe. Mosadi yo e ne e le Mogerika, Mosirofenika ka fa botsalong. A mo rapela gore a leleke medimone mo go morwadie. Jesu a mo raya a re, a bana ba kgore pele, gonne ga go gontle go tseela bana senkgwe go se latlhela dintšwanyana. Ene a mo araba a re, ee Morena, le tsona dintšwanyana tse di leng ka fa tlase ga tafole di ja matlhotlhora a bana. Jesu a mo raya a re, tsamaya ka ntlha ya lefoko leo, modimone o dule mo go morwadio. Yo a tloga a ya kwa ntlong ya gagwe, a fitlhela ngwana a letse mo bolaong le modimone o dule. E rile a sena go tswa gape mo dinageng tsa Tiro le Sidone, a fitlha kwa letsheng la Galilee mo gare ga dinaga tsa Dekapoli. Fo ba tsisa kwa go ene motho wa sesusu yo gweletlhang, ba mo rapela gore a mme seatla. Ya re a sena go montsha mo bontsing, a mo isa fa thoko, a tsenya menwana ya gagwe mo ditsebeng tsa gagwe, a kgwamathe, a ama loleme lwa gagwe. A lelala kwa legodimong, a fegelwa, a mo raya a re, Efatha, ke gore kabologa. Ditsebe tsa gagwe tsa kabologa ka bonako, le thapo ya loleme lwa gagwe ya funologa. A ba bua sentle. Jaanong a ba laela gore ba seka ba bolelela ope, mme le fa ba laetse thata, bone ba ya ba bolelela bogolo thata, ba gakgamala thata ba re, o dirile tsotlhe sentle, o utlwisa disusu, o buisa dimumu.